Nyob zoo os. Hnub no Mos Mos wb mus nthua Mos Mos cov txiv lws os. Nrog Mos Mos wb mus saib Mos Mos cov txiv lws thiab nws luj li cas thiab na. No Mos Mos wb twb tuaj txug os, kuv coj peb los saib Mos Mos ib co txiv nyob no. Zoo nkauj kawg li os, ntxim qab tshaj. Tsis tau siav nyuam qhuav pib txi, ntxim qab nyuam qhuav pib txi los ntxim qab tshaj li os. Mos Mos nthua nroj zoo kawg li. Mos Mos, koj cov tshuaj rau qaib no mas zoo tshaj li os yom. Ntxim qab tshaj li os. Wb mam mus hais pas pas muab pas pas ib tug qaib tua wb tsaws wb noj. Ntxim qab kawg. Ntawm no ces Mos Mos wb tab tom los nthua cov nroj ntawm cov txiv lws. Tuav tag nrho qhov ntawd ti nkaus pem los rau no. Ua ntxim qab kawg Mos Mos, koj dle ntxim qab kawg. Ntawm no ces Mos Mos wb twb nthua txiv lws cov nroj ntawm cov lws tag es wb los su es wb los dle ib qho dlig noj xwb os. Puas muaj sab tid os? Xyov li no ab. Ub, tsis ab, koj saib ntxim qab mus no. Mos Mos wb nthua cov pem no yog txiv lws, nthua me qhov no, no muaj hab tom dej phav poob. Noj dlig os. Koj cov phav poob zoo kawg li os. Poob os, zoo nkauj kawg Mos Mos. Muab yaws pem toj no. Cov twg os? Ua yog, cov puas tau noj li a? Koj saib kuv xov tooj es nws ua tsis laib zoo li tiag. Kuv tsis nyiam li os. Zoo kawg Mos Mos. Ua koj de. Ua Mos Mos koj cov phav poob zoo kawg. Ua lawv hais tias kom lov li no nws hav li tuaj zoo, nws hav li ua rov qab hlav zoo. Ib chim peb mus ua xeem xuam noj na. Mos Mos lov cov phav tseg cov miv me ntsis cia nws hav phav. Ub, zoo nkauj tshaj li no yom. Cov nyob tom ntug no loj tshaj os. Ub, lov mas nrov phooj phooj no kiag. Ua muab kib nrov rhe no los qab li qab cov no. Phav poob fais mas haj yam qab os. Mos Mos tsis de ntau ntau noj tsis tau. Yog, de yog wb pem ib chim peb noj xeem xuam tsis tas ces peb mam muab kib no yom. Ob, cas yog kuv cov zoo mas ntshe twb luaj no. Kuv cov nkaig li kuv cov. Zoo tiag tiag tej tug no. Fab. Ua, zoo tiag tiag li os. Xaiv tej tug kom loj loj de. Ub yug, ntxim qab tiag tiag li os. Tau ntau os. Ua, Mos Mos, tau ntau kawg li os. Tseev txaus li os. Ub, Ub, ntuj dub dub os, saib, ua ntuj dub dub os. Ntuj dub dub cua loj loj os. Ub, loj loj. Ub, maj mog. Cua loj dhau mus tsev. Ua, hais tiag maj mog. Ua, ua, yog kawg. Ob, ntuj los lawm ntag, maj mog wb mus tsev os. Mog wb nthua tag os. Tag nrho cov no mog wb nthua tag. Wb nthua thiab wb khaws cov nroj tib si, es ham tsis tshua muaj nroj ham pom zoo nkauj li no. Mog dle ob peb tug los. No mog cov no cov noj hauv paus los? Npaum no tau os. Ua npaum no kom tsw. Ntuj los ntag puag tim tej tid os. Los nag luj luj mus tsev xwb os. Ntuj los nag thiab tsaus ntuj ces mas mog wb pab pab peb mus tsev lawm, peb mam sib ntsib rau lwm daim video dua. Bye bye.